Tapi setelah saya masuk Islam, saya bertanya kepada jamaah di mana-mana, apa namanya kitab suci Kristen? Mereka jawabnya Injil. Apa nama kitab suci orang Yahudi? Mereka jawabnya Taurat. Saya tanya apa nama kitab suci orang Islam? Al-Quran. Jadi seolah-olah Al-Quran, Injil dan Taurat beda. Kelima, dia menunaikan jihad, dia berhaji. Itulah Islam dalam 365 hari, 12 bulan atau 1 tahun. Alasannya Allah mengharamkan. Ada 4 bulan yang diharamkan oleh Allah. Bulan yang pertama adalah Muharram. Alhamdulillahillazi muharrama awal rasinin wajallah syahran mubarakan liqaumil mu'minin. Karena bulan Muharram itu adalah bulan yang khusus, diberikan kepada umat Nabi SAW agar dia tetap waspada. Allah mengharamkan Muharram karena di depan Muharram ada tasyrik musyrik, adalah pelaksanaan peringatan hari raya orang-orang musyrik, yang kadangkala kita umat Islam nimbrung ke dalamnya, ikut-ikutan memperingati tahun baru. Bukan itu tahun baru kita. Tahun baru kita sudah lewat Muharram, maka Allah haramkan. Yang kedua yang diharamkan oleh Allah, arsadal ukula ila tauhid wa hadaha wa awduha adillata wahdaniyat wa jallaha wa abtala bimarahinil haq subahal batil. Bulan Rajab, bulan yang tidak boleh terjadi pertumpahan darah. 3 tahun yang lalu kalau nggak salah, ketika Uni Emirat Arab menyerang Suriah, antara Sunni dan Syiah, lalu mereka menghentikan serangan itu. Kenapa? Karena terjadi pada bulan Rajab. Tidak boleh terjadi pertumpahan darah. Yang ketiga yang diharamkan oleh Allah, bulan Ramadan. Ramadan, bulan yang diberkahi oleh Allah, di mana diturunkannya firman Allah, Al-Furqan. Apa itu Al-Quran? Ada yang mengatakan Al-Quran itu adalah kitab sucinya umat Islam. Begitu ya? Salah. Al-Quran itu kitab sucinya semua manusia. Yang merasa diri manusia berarti dia harus percaya kepada Syahrul Ramadhana lazi unsila fihil Quran huda linnas. Kalau hanya kepada umat Islam, salah itu. Al-Quran itu diturunkan Allah kepada hudal linnas, semua umat manusia. Jadi kalau kemarin Ahok menghina Al-Quran, itu bukan menghina umat Islam, dia menghina dirinya sendiri. Buktinya sekarang dia disimpan oleh Allah di dalam penjara karena bukan orang Islam. Orang Islam juga kalau salah bisa dilaknat oleh Allah. Ada yang murtad dari Islam, ada yang munafik terhadap Islam, ada. Makanya saya selalu berdakwah, lebih baik berhadapan dengan 1000 kafir daripada berhadapan dengan 1 muslim munafik. Tadi siang saya sempat nonton itu ceramahnya Ustaz Abimahi. Saya baru tahu, karena saya orang juga belum lama Islam. Ketika Islam di puncak kejayaan, banyak orang-orang munafik. Di dalam masjid begini, ini yang diajar Nabi kan saling senyum, sapa, muka kayak muka setan, tidak mau senyum, itu munafik. Bagaimana orang mau datang kepada Islam kalau kita keras? Kadang-kadang kita ini keras kepada Muslim, kepada kafir kita jilat. Nah, ini orang munafik punya sifat yang begini. Makanya jangan heran dakwah yang berkembang di mana-mana, yang terjadi bukan membangun ukhuwah, bukan mujahid wal muwahid, tapi menghancurkan Islam. Saya pikir-pikir cuma ada pengamat ekonomi, pengamat politik, pengamat hukum, sampai pengamat kaki celana juga ada di dalam masjid. Kalau ukuran kaki celananya tidak cocok, ini lawan, gitu kan? Ukuran jenggotnya kurang panjang, ini lawan. Harus semua sama dengan dia. Nah, itu kata Nabi, istatun yakulu naro bisitatin. Ada 6 golongan nanti yang masuk neraka karena 6 perkara. Yang pertama, al-umara bil ju'uri, penguasa pemerintah yang sewenang-wenang. Yang kedua, wal arabu bitasubi, orang badui yang fanatis kesukuan. Ini kalau bukan orang Jawa Islamnya tidak bagus, kalau bukan orang Banjar Islamnya tidak bagus, kalau bukan orang Makassar Islamnya nggak bagus, suku yang dibawa. Kalau bukan Muhammadiyah, kalau bukan NU, kalau bukan Wahabi, kalau bukan Nahdlatul Ulama, ada kelompok-kelompok. Padahal Islam itu cuma satu, yang beriman kepada Allah, yang melaksanakan sholat, yang bersedekah di jalan Allah, dan kemudian dia berpuasa di bulan Ramadan, dia berhaji, sudah Islam. Kalau tadi sholat subuhnya lima rakaat, barangkali bukan Islam. Kemarin saya di Balikpapan, di masjidnya Muhammadiyah, itu orang tidak pakai kunut seperti tadi kunut. Saya sebagai orang dari kafir yang mendapat hidayah masuk Islam, kemarin saya ikut tidak kunut, tadi saya ikut juga, aminkan. Allahumma dina fiman hadait amin, wa'afi ma fiman afait amin, wa tawallana fiman tawalait amin, wa barik lana fima atain, wa qinna bi rahmatika syarah ma qadait amin. Ikuti innal ulama warasatul anbiya, taat kepada ulama, taat kepada nabi, taat kepada nabi, taat kepada Allah. Nah, terkait dengan Al-Quran yang diturunkan saya bilang tadi, huda linasi wa bainati minal huda wal furqan. Al-Quran ini diturunkan oleh Allah ke dalam dunia secara berangsur-angsur. Di dalam Al-Quran itu mengandung keseluruhan kitab para nabi. Tapi setelah saya masuk Islam, saya bertanya kepada jamaah di mana-mana, apa namanya kitab suci Kristen? Mereka jawabnya Injil. Apa nama kitab suci orang Yahudi? Mereka jawabnya Taurat. Saya tanya apa nama kitab suci orang Islam? Al-Quran. Jadi seolah-olah Al-Quran, Injil dan Taurat beda. Di dalam Al-Quran ada enggak? Nabi Isa menyampaikan akan datang Nabi Muhammad, ada tidak? Satu-satunya Nabi yang mengatakan akan datang baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, Habibullah, kekasih Allah, Nabiullah, Abdiullah. Satu-satunya Nabi yang berfirman, yang mengatakan firman Allah dalam Al-Quran adalah Isa alaihissalam. Isa bin Maryamah, ya Bani Israila, ini Rasulillah ilaikum musyriqalibah baina yadaya minat taurat wa muwasisrat bi Rasulillah timim barismuhu Ahmad. Isa nabinya umat Islam, Ibrahim nabinya umat Islam, Musa nabinya umat Islam, Daud nabinya umat Islam. Maaf, Kristen tidak ada nabi. Bagaimana mungkin agama kafir musyrik ada nabi? Lalu siapa yang ajarkan ini kepada umat Islam dan Kristen? Yang mengajarkannya orientalis barat dan ustad-ustad yang ada di dalam Islam. Jangan sebut ustad lah, jangan sebut ustaz. Yang disebut orang-orang munafik, orientalis barat dan kaum munafik yang mengaku beriman kepada Allah tapi menjual-jual akidah. Malu saya. Kok bisa-bisanya sampai sudah makomnya kiai, bisa-bisanya bersekutu, berkolaborasi, bekerja sama, bernegosiasi dengan kafir untuk menghancurkan Islam. Saya sering mengatakan Islam mudah disalahkan tetapi sukar untuk dikalahkan. Islam bukan orang Islam. Islam sukar, mudah disalahkan tetapi sukar untuk dikalahkan. Harus dipisahkan. Kalau kita membahas Islam dengan orang Islam itu harus dipisahkan. Nggak boleh kesucian Islam diidentikan dengan kehidupan orang Islam. Lain, orang Islam masih bisa murtad, tapi kalau Islam, al-Islamu faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaihi. Agama Islam itu adalah agama yang tinggi. Aina din ainallahil Islam. Tidak ada agama yang diridhoi Allah kecuali agama Islam. Nah, terkait dengan Quran surah 60 tadi, surat 66 saya baca tadi, dan Isa anak Maryam berkata, "Hei Bani Israel, wahai Bani Israel, saya ini," kata Isa, "adalah hamba Allah." Dan ingatlah ketika Isa bin Maryam, Isa anak Maryam berkata, "Hei Bani Israel, aku adalah hamba Allah yang diutus di tengah-tengah kamu untuk menggenapkan kitab sebelum aku." Nah, sebelum ada Nabi Isa ada kitab ribuan, 3.500 tahun sebelum datang Nabi Isa ada kitab yang diberikan Allah Ta'ala kepada nenek moyang Bani Israel, namanya Taurat. Waktu Allah berikan Taurat kepada Moses, Musa di Gunung Sinai, di Bukit Tursina Allah berikan Musa, ini Taurat. Lalu Allah susul dengan kalimat, ini atau itu umat Muhammadin nur aini kaila yadurhun zulmatani. Wahai Musa, kata Allah kepada Musa di Gunung Tursina, aku akan memberikan kepada umat Muhammad, ini atau itu umat Muhammadin nur aini kaila yadurhun zulmatani. Allahu Akbar. Kalau Allah berfirman kepada Nabi Musa, saya mau tanya kepada ibu bapak, Nabi Muhammad sudah lahir atau belum? Nabi Muhammad sudah ada atau belum? Belum. Sekarang Quran surah As-Saff 60 ayat yang ke-6 tadi, waktu Nabi Isa menyampaikan identitasnya, kepribadiannya, sosoknya sebagai Nabi bagi Bani Israel, apakah Nabi Muhammad sudah lahir? Itulah Al-Quran, sudah ada sebelum adanya zaman. Al-Quran sudah ada. Nanti setelah saya pulang baru ada yang bantah, oh ada Ustaz, itu waktu itu Nabi Muhammad jumpa dengan Nabi Isa di warung Padang Takanajuwo. Ada pang itu, ada pang itu. Nabi Isa pernah jumpa dengan lawan Nabi Muhammad, ketemu di mana? Di warungnya Julak. Lalu Nabi Musa, Nabi Muhammad berkata kepada Nabi Isa, "Is Abamat, tolong nanti kalau ente datang sebagai Nabi, beritahu deh, saya juga bakal jadi Nabi." Rentang waktu antara Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Isa Al-Masih 576 tahun. Nabi Muhammad dilahirkan 20 April tahun 571, bertepatan dengan Abraha ingin menghancurkan Ka'bah. Ka'bah itu kan dulunya posisinya ada di mana? Ada di Masjidil Aqsa. Nabi-nabi mulai dari Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa alaihissalam, mereka berhaji di Masjidil Aqsa. Lalu dipindahkan oleh Allah. Kenapa? Karena kebiadaban Yahudi. Dipindahkan oleh Allah ke Makkah. Kemarin tahun 2000, musim haji 2013 tuh ada angkasawan Amerika yang bernama Profesor Dr. Lawrence Edward Joseph. Beliau ingin mengitari, ingin masuk ke Masjidil Haram, tidak boleh, you cannot inside. Kamu tidak bisa masuk ke dalam. Kenapa? You're kafirun. Kamu kafir, kata King Abdul Abdullah. Bukan Salman. Salman kan 2015. Raja Salman baru jadi raja 2015. Kenapa tidak boleh masuk ke Masjidil Haram? Karena wilayah itu hanya dikhususkan, dikultuskan kepada orang mukmin. Kafir tidak boleh masuk. Ini Profesor Dr. Lawrence Edward Joseph ini kafir, angkasawan, astronot Amerika. Lalu dia mencari tahu, minta izin, bersikeras. Bagaimana caranya supaya dia tahu Ka'bah itu dan isinya, yang di dalamnya, atau yang kita sebut dengan batu hitam, Hajar Aswad. Kata King Abdul Abdullah, Anda boleh melihat itu dengan menggunakan teleskop. Dari mana? Dari udara. Dilihatlah, dilihatlah Ka'bah itu. Apa itu Ka'bah itu? Beliau menulis dalam sebuah majalah Times, majalah terkemuka di Amerika, New York Times, bukan majalah Banjar Pos. New York Times, yang beliau ungkap di dalam pernyataan statementnya, kita berhutang besar kepada umat Islam. Andaikan umat Islam tidak tawaf dan sholat 5 waktu, maka berhentilah putaran bumi ini. Karena superkonduktor yang berpusat di Hajar Aswad tidak lagi memancarkan gelombang elektromagnetik, alias bumi ini berhenti daripada putarannya. Kiamat. Itu sudah dianalisis. Lalu 15 universitas ternama di dunia menyelidiki, mencari tahu apa itu Hajar Aswad. Ternyata Hajar Aswad itu, menurut Profesor Dr. Lawrence Edward Joseph, adalah batu meteor yang mengandung kadar logam 23.000 kali lebih tebal daripada baja yang ada. Jadi orang Islam sholat, orang kafir tidur. Orang Islam sholat subuh, dia selamat. Allah tunggu sampai mereka masuk Islam. Tapi jangan semua juga masuk Islam. Nanti kalau semua sudah Islam, siapa yang di neraka, kan begitu? Nggak boleh semua yang masuk Islam itu. Saya sering protes. Kalau saya ceramah, saya nggak suka dipanggil mualaf. Nggak mau saya dipanggil mualaf, karena saya tidak suka dipanggil mualaf. Karena mualaf ini ibarat nila setitik merusak susu sebelanga. Orang sudah jadikan mualaf ini sebagai modus, modis, sindikat, bahkan penipuan. Datang ke masjid-masjid. Jadi kalau mualaf orang identik dengan kotak amal, minta-minta, kan begitu. Ya, mualaf, saya nggak suka disebut mualaf, saya lebih suka disebut al-muhtadin, karena itu sesuai dengan Al-Quran. May yahdillahu fahuwal muhtadin wa may yudlil faulaika humul khasirun. Barang siapa yang diberi petunjuk, kata Allah, maka dia adalah muhtadin, orang yang diberi petunjuk. Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, maka dialah orang yang sesat. Saya masuk Islam ini, mendapatkan hidayah ini, bukan seperti amran-amri orang Banjar yang pekerjaannya cuma tukang gali pasir, lalu murtad dari Islam, mengatakan mantan kiai, begitu ya. Bukan seperti orang Islam yang murtad dari agama Islam, Saifuddin Ibrahim yang mengaku mantan ustad. Mana ada ustad murtad dari agama Islam? Ya, orang kafir yang masuk Islam dengan orang Islam yang murtad, perbedaannya antara langit dan bumi. Saya sebelum beragama Islam kurang lebih 16 tahun saya pernah menjadi rektor dan mempendetakan banyak sekali pendeta. Jadi kalau cuma pendeta di Tanjung sini, itu cuma anak buah kerucu-kerucu saya itu. Inilah dokumen-dokumen saya ketika saya mewisudahkan ribuan pendeta. Jadi saya ini dedengkotnya. Kalau di Islam kelasnya sudah Quraisyihab, begitu kira-kira. Kelasnya sudah apa namanya, siapa rektor di UIN itu? Hidayat Nurwahid, bukan Omarudin Hidayat. Nah itu. Jadi Orang yang masuk Islam itu adalah orang-orang yang berpengetahuan. Makanya lihat posisi Al-Quran, Allah membagi dua. Ada orang kafir yang tidak masuk Islam dalam Al-Baqarah, dan ada orang kafir yang masuk Islam dalam Quran Surah An-Nur. Jadi sampai kau meyakinkan wahai Muhammad, orang kafir tidak akan beriman. Di ayat yang lain Quran Surah An-Nur, laqad ansalna ayati mubainatin wallahu yahdi mayasya'u ila siratin mustaqim. Kata Allah, sesungguhnya kami sudah menurunkan ayat-ayat yang memberi penjelasan, dan Allah memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendaki ke jalan yang lurus. Nah, ini orang-orang yang masuk Islam, yang mendapat pengetahuan dari dasar kebenaran Al-Quran. Jadi orang yang masuk Islam termasuk saya dan keluarga. Saya masuk Islam bukan karena mau kawin, saya masuk Islam satu keluarga, saya, istri dan 3 orang anak. Saya pernah jadi dosen di Balikpapan sana, dokumen saya ini, dosen di Universitas Balikpapan, di SK saya waktu menjadi dosen di UNIBA, Universitas Balikpapan. Saya pernah memimpin jemaat Kristen Pertamina di Balikpapan. Itu pendeta-pendeta di sana itu saya yang wisuda. Bahkan ada beberapa pendeta yang di Kalimantan ini, orang-orang Dayak, itu juga saya yang wisudahkan dulu, karena saya dulu rektor. Masuk Islam bukan karena petunjuk dari orang Islam, enggak. Mana ada pendeta yang tidak tahu tentang Islam? Dari sejarah sebelumnya datang Nabi Muhammad, sebelum Rasulullah dilahirkan ke bumi ini, bahkan beliau datang sebagai calon Nabi berumur 8 tahun. Yang tahu dia bakal jadi Nabi adalah pendeta Ukhoirun. Nah, jadi pendeta-pendeta ini maksud saya adalah orang-orang yang tahu sebenarnya tentang kebenaran Islam. Lalu kenapa Ustaz mereka tidak mau masuk Islam? Antum tadi persilakan saya perkenalkan diri. Sebut saja nama saya, nggak usah malu Pak. Saya bukan orang kafir yang datang berceramah ini. Nah, sifat-sifat begini saya tidak suka. Itu selama saya di depan sana. Saya datang di sini bukan binatang, saya datang di sini penceramah. Sebut saja Pak. Catat kalau lupa. Saya tidak mau cari apa-apa di masjid ini, ya. Sebut saja. Nabi mengajarkan bagaimana kita menerima tamu. Saya bukan datang, saya diundang. Saya nggak mau datang. Tanya beliau, Pak Haji Ali mana? Dan saya, Bapak jangan samakan dengan yang lain. Saya paling anti menerima amplop itu Pak. Di tangan saya 7 miliar Pak, berlian 7M harganya. Saya masuk Islam ini, jangan Bapak samakan dengan yang lain-lain. Keliling-keliling mencari-cari makan. Saya pakai mobil itu Pak. Saya di Indonesia ini satu-satunya orang yang paling berani Pak, insya Allah. Di depan jenderal-jenderal begini, sampai jenderal Kapolda Bali masuk Islam, biar jenderal 100 bintang. Kalau kafir kau masuk neraka. Sekarang sudah haji beliau Pak, namanya Irjen Polmen di Mukarram, Kapolda Bali. Sebut saja, tidak apa-apa. Sebut. Bapak baca ayat waktu Bapak imam tadi, saya mengerti. Itu doa saya Pak. Rabbana wa'atina mawa'atana ala rasulika la tujik yaumal qiyamati rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah. Ada satu hal yang membuat kita sekarang kalah, apa namanya, sulit memahami tentang peran hidayah itu. Yang ada di kita itu adalah tidak tahu bersyukur. Ilmu yang paling tinggi dalam Islam ini bukan lamanya antum jadi Islam. Tuh, Bapak kalau mau tahu, yang murtad dari Islam, yang menghancurkan Islam di YouTube di mana-mana, bahkan saudara-saudara kita di Jawa, 50 sampai 100 orang murtad tiap hari. Itu orang sudah magister Islam, belajar di UIN Syarif Hidayatullah Jakarta. Namanya Saifuddin Ibrahim. Buka di YouTube situ deh. Itu yang murtad, yang menghancurkan Islam di Indonesia. Itu bapak cari, bapak penggal dia, halal itu darahnya, Pak. Kalau yang masuk masjid begini, Masya Allah. Sebut saja. Saya orang punya pendidikan, Pak. Tapi saya nggak pernah pakai. Saya di Kristen itu sudah profesor, tapi saya malas pakai-pakai. Di buku saya aja begini, hanya biasa lah. Saya marah penerbit, taruh-taruh doktor, profesor, doktor itu kafir semua, saya jamin aja pakai.